Hello everyone, welcome back to my channel. Apnan sob ke good morning janai di ase. Aru apnan sob uthi kena cha khaise koina ami hope kuri ase. Ami bi itya tak kha nai, itya khabole ready kuri ase. Aru aji tu ki ase koile, ami khan laga therapist che laga opor te ami kobole mon thaka toh, porom para video tu sai kena comments dibi, nasai kena andas para comments nadibi de. Kunba toh bishi bia bia bi di kena ase, hoile bi etu khan sob charibi, ki kuribo na. Apnan ki ki dibole ase dibi, hoile bi dile bi video tu last tak sai kena dibo lage de. Adha adi te sai kena chari kena etu eku nabuji kena comments dia toh bishi bia ase. Etu para morom para kiman jon video sai ase, skip nakuribi, last tak sai thakibi. Aru ami kobole mon thaka toh, apnan jani kena thakibo, CPP, Common Public Platform. Ami tai logote full support ase de. Ki misha kobo na? Tai logote support kura nai koile kun logote kuribo? Aru apnan bi jani kena ase, therapist che laga clinic tu off kuri kena ase, lock kuri kena ase tala. Etu ki hoise? Viewers khan, apnan bi bhabi sabi. Kile tai off kurise? Etu bhabna kuribo lage de. Ami khan la sir CPP, Naga manu nimite tai iman fight kuri ase. Oi, tai ke bi comments bishi bia bia di kena thakibo. Hoile bi ami khan Naga manu ena nakuribo lage de. Tai kun nimite fight kuri ase? Ami khan Naga nimite fight kuri ase toh. Ena time te support nakurile aru ketia support kuribo? Ami sir ke ekta kotha kobole mon thaka toh, sir, ami khan apna piche te ase koina bhabna kuri kena fight kuribi. Apni ke full support ase. Thank you so much, sir, apni ena kam kura toh. Ami bi tate tu, ami bi khara kuribo de, apni ke support kuribo. Aru moi la family members khan kunba tai ke support kura nai koile, morom para support kuri dibi, full support dibi. Etu ase koile, tai bi mon dangor kuri na tai fight kuribole ase. Morom para tai ke support kuribi. Tai ke bia comments dibole nohoi kena support kuribi. Apni manu logote bia comments di kena ki pabo? Apni manu logote comments bia di kena apni khabole pabo? Manu laga mon jokhom kuribo nadibi. Apni comments bia dibo koile nasabi, sai nasabi. Manu la video tu sai ase, sai ase. Last te hi manu ke comments bia bia dibo. Ena kura tu bia ase de. Morom para comments bia dibo koile video sai nasabi. Ami kobole mon thaka tu na. Video bhal anile bi apnan etu video banabole kam nai kobo. Kila dimag ase apnan tu? Apnan tu ki manu ase o? Apnan tu Naga manu nohoi la. Ami la bhabna na. Naga manu nohoa para enai comments bia bia di ase bola. Ami khan Naga manu khan bi ketia manu khitabole paribo ho? Etu bhabna kuri sabi de. Manu la video sai thakibo. Comments bia bia dia para etu age najabo de. Ekbar bhabna kuri sabi. Aru aji CPP kam kuri thaka toh, fight kuri thaka toh thik ase toh, ami khan Naga manu khan ena kuribo lage. Ulta manu bhal kam kuri ase koile comments bia bia dibo. Kun la bacha khan ase comments bia bia dia khan toh? Ami khan tu bia hoile bi bhal hoile bi Naga manu ase toh. Tu aji sabi, tai ena life di kena kam kuri ase. Tate ami khan khushi napai na ki? Naga manu khan bhabna kuri sabi de. To guys, aji la video tu imane ase. Kiman jon ma last tak sai dise, apnan sob ke thank you so much janai di ase. Aro next update te log hobo de. Cho.